lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Kaei ka buit jong ka Shree Cement hangne ba pynkhang lad ïa ngi kiba pyrshah ban wan sha kane ka public hearing. Ki la thang ruh ïa kawei ka kali as four wheel hangtei ha lynti, ha highway hangtei. Nangta ki la bun bha ki goons lynti lynti, ki ïa ïeng na jrong lum, ki ïa kawang maw, ki ïa kawang ïa ki dieng ki siej, kaba la buh jingma shisha ïa ngi ki nongpyrshah ban wan sha kane ka public hearing. Tæ kumta ngi ruh ngi kyrpad ïa ka sorkar ba ka sorkar kam dei ban pynksan ïa kum kine ki public hearing. Namar ba ngin ïa ïap para doh para snam, ngin pynim ïa u dkhar uba wan kamai ïa ka spah ka jong ngi nangne hadien habud bad un leit, hadien ba u la kamai ïa ka spah jong ngi, un ïeh noh ïa ngi hangne ban mad ïa ki jingeh, ïa ki jingkthang. Tæ ka sorkar ka dei ban peit ngor bha, ka dei ban sngewthuh bad ka dei ban pynduh pyndam ïa kane ka Shree Cement Plant mardor. Ngi poi lyngba ka jingtrei shitom jong ki shipai. Lynti lynti ki hap kynriah ïa ki maw kiba heh kiba heh, kiba la siang da ki puh shilum. Hynrei da ka jingtrei shitom, da ka jingtrei minot jong kine ki trai ri trai muluk kiba kwah ban poi shisha sha kane ka public hearing, ki la kynriah ïa kita ki maw. Da ki, kin hap ïalang da ki spah ngut ban kynriah ïa kita ki maw kiba ki buh ha ïa pdeng surok. Ngi sdang ïaid kjat naduh. He, chnong ra ka tani sdang ïaid kjat. Bangla. Ngi la ïaid kjat naduh Tongseng haduh ban poi sha kane ka jaka ba pynlong ïa ka Shree Cement public hearing. Nga da wai hok yong nga kam nongchong rim, da wai ni ka hok ti yong i ni. Ka dong mut i da wai hok yong i da buh i nu Daloi nu bar DC di kang haduh ki sngkeng. Tæ i lem i ong di bun kyntien bun aiñ i jingkheiñ i paidbah tæ public hearing ni, public hearing jingkheiñ yong paidbah. Tæ man public hearing am ni ban se de hap i tur i da buh de kang haduh ki sngkeng. Tæ phiar i lada man a chuman da i hok yong i i tur chaphrang. I mukran dia ni. Ini wa jingkha tæ mo nga ta to ong i ong da hai suk tæ ban se ngam yo yo ta da nga sum sum don. Am yo i klam yo ong. Dei da kin. Dei dei. Hai wan thaw. Hai ni ha, ni ha. Thaw ini police ni. Hai thaw police ni. Chwa poi chini. Chwa poi ni hi. Ani a. Pakut i domo. Bi kat dang lai luti nang. U lai pyrchah ini public hearing. Tæ kam ni yang tri chnong tri thaw da talang i wei. Em ten i da hap lai i. Em ki gang put luti wa sok mo. Atu ni ta na khlieh Tongseng da chah ki da thang gari chwa ki dem ten da man yi ki u pynbat hadien habud man ko ye yo le si man pan cha i ong wa thang nong. Tæ ini jingthang gari le da thang chwa ki. Tæ ha chiteng luti de liang ba jingbun yung paidbah. Dem ten hi da ïarah ïa kata ka gari u thang kari ai haru. Dem ten da bun kita gang wa kdok khmat pa hurmo ki nong. Tæ mana kam tæ yo ma yo lai tæ bun luti le da chah da public ki de JCB ba umo. Tæ mana poi ini ha chwa ini gate u nyngkong ni tai. Ku da paharai pulit ha tai gate u nyngkong. Dem ten da bi beng ki gang da dat ki u ni man ni. Thmu ki u pynïap isa. Tæ ka da ïa bun wan ni dem ten da kari ai u. Tæ rio ki u thmu si. Nga toh na chnong rim ini wa bun ini waroh ini toh na chnong rim. Iwa poi ye pyrchah ni bha i khi ar kwah i ka ani. Ani public hearing la ar kwai ka, ani Shree Cement ar kwai ka. I kwai ye khih ye rep ama jooh hi. Neibhah ma yoh hi ong i ar hap yoh hi i le. Neibhah u emlang hi chirup wa i. U Blai emlang hi chirup wa i. La yoh i kam. Ar i jingtip wa malu mala nong. Di wa sakhiat hi da dep yoh hi le. U kba i che i manda thung kba ngi. Dai chera chwa ngi u. Dinu bnai u, un bnai u san dang 1 tarik 2 tarik itu por da dep chera u kba. Tang da dep da jot la phrai wa pynjot i o. Bha ar hoi de tip de ya ye thung mynstep myndawi. Nong ar em por de mynstep myndawi manda hap slap i da hap thung kba. Tang kba ar hoi de thung. Da ar hoi de pynemkam i o. Tæ nga kwah booh le a jingkyrpad. Na yoh i yoh sñiawthooh lang se. Yoh i yoh sñiawthooh i emkam i, i khih i rep hi. Dang che i chani i khih i rep hi, iwa emkam dooh i i. Tæ nga dooh ini hi ktien wa kdiak. Tang khnai i khajak hei ki jingtoh wa ka jingyoh lad wan phi u psiah chini kamwa yoh i mut da bun ki tini kiwa pyrchah i phi ha chiteng luti kaman ja ye phi batai khajak kaman yoh phi ka lad wan chini. Ha jingkap luti yong i, da dooh da chnong hapoi chini. Em hi wa chah luti tangwa i dak i chin iwa paw chabar chah luti bait ki da ki moo ki heh ki heh ha surok. Dooh chi ama chi 10 kilo, chi 10 meter ram tæ rukom lane tam. Mut da em moo se wa chah ki cha luti. Tangwa yi tæ wa chah da ki bru da ki no ki no tæ mut ar em, neibhah da dep em i le wa chah i pait i yong i hi iwa la ya luti i chakhmat. Ta da ta am tæ tæ mut ar em i chah pyndi ki, em he i dak i chin iwa paw chabar iwa ki chah i dei moo i heh i heh. Wa chah ki ye i. Dang em. Di bynta yong ani Shree Cement, chah dat chah choh. Mut ar kheiñ kor dei ki tai doh i snam yong i, la chah dat chah choh. Ha ki kang ki kunda tip, ha, lane ha ki bru ki yong ki hi, da chah dat chah choh ki. Tæ mut nga booh a jingkyrpad ya ki tai toh ki em jingsñiaw se. Hawa mynnin hi miet, pa ya, wa toh, u ya klam tæ khajak ma. Wa u Madu Prestone, wa da pynmih khubor u, wa toh ong wa ya khih kwah ki pyndam ya public hearing. A public hearing toh ya poi hatæ na ya pynsñiaw ya ki tai jingeh yong i. Ya ki u phi, ya ki daw wa pyrchah phi, ya ki daw iwa phi kwah phi. Tæ han pa ya, ar yoh ya poi ha public hearing. Yoh bait ani wa dep chadien, tu wa man ha u December le. Ar yoh hi ya poi chah khang luti ngi. Hatai ha, am nu ru khut ti bynta, halat Tongseng, mo. Ta hatæ le, mo da mut chah block i se, da dumper hi ti por. Tæ mut, hawa am nu u ong u, am tæ. Man poi ha public hearing, na yoh hi i yoh, na yoh i ya klam, na yoh i ya pynche. Hanwa artai i poi ar yoh, am nu dang yoh lad i ya pynche, am nu dang yoh lad i khana ki tai i jingemkam i yong i, ya ki i ku prepare i di bynta ye, a pyrchah kata ya public hearing, di pyrchah kata Shree Cement, hawa tai poi hani ar yoh lad i, tæ nga, ani he booh a jingkyrpad, ya ki am sorkar, yoh ki pait ya i, yoh ki pait ya i, am nu. Ar toh dooh i klam heh ki na tai. Khlem yoh ki u yoh chani. Am nu man, am nu long. Di bynta ya i dap spah kyrhai da ka spah bamhok ya ki, ya i rit i ria yap e i chani. Hoi hi ma am tæ. Toh ki am sorkar. A be, a wa pait ya i. Ki jingsakhiat. Toh ki hap la pait ki kylleng. Lada hawa i paidbah a pyrchah ki pynyoh da em i daw. Madan em i daw am nu pyrchah i. I kwah i ka roi a par. Tangwa ar kwah ka tæ roi a par, da wa ya choh ya bom. Da wa pynmynsaw pynmong ya i khon yong ri Khasi Jaiñtia yong i. I kwah da wa suk wa saiñ, a tæ a roi a par. Tæ lada kwah ki ya i a roi a par tæ, rah kam ki kynja industry. Wa yoh i mudur am tailoring mut. Am anything dang yoh i nong i pynmih khih pynmih khan da tæ manda de wi kata ya training yong i. Ta ar toh se amani da wa pynmong, da wa pynmynsaw pynmih snam yoh u paidbah. Ta ar toh am tæ ong kwah le i, yoh i la poi la pait da ki hi yi wa jot rathai ni lom ni wah chani. Em hi a wah. Em hi krem i krok. Tæ kwah ya ki i la pait ki. Jan i bru hi iwa kap luti da ni, iwa leh sa Saipung, iwa kap luti hi lang ba yong elaka Nongkhlieh, ki yoh bait i, iwa phuh wa pheiñ na ni elaka yong i, wa dap duh da ki deiñ ki stage, wa dap i da ka lyer khuid. Tæ ala toh tæ kwah ya ki leh yoh ki ya yoo lang chani. Tæ i wi booh jingkyrpad leh kwah ba ya kyrpad ya phi wa toh itai iwa chong chnong na Daistong. Kwah ba ki ya em bynta lang hani public hearing, tangwa ar yoh lad ki di bynta, chah teh, chah dat, chah choh ki hatai halum sub center, wa ki da em hatai sub center wa chna hatai, hatai heh ne ki ar yoh ki u ya poi chim bynta lang ha kani public hearing. Doni ktien wa khadiak, khublei chibun. Okay, khublei. Mar jong ka Elaka Sutnga, i wan hangne ban i pyrshah ya kane ka public hearing jong kane ka Shree Cement. Ka daw ka long ba ki ya kyntur ya u pud u sam jong ka elaka jong i. Namar ba kat ha ka jingshisha u pud jong ki u dei tang hangne. U tei sa pynnoh jong ne u lum la dei jong ka elaka jong i. Katkum ki map jong ki, ki la dep register suk site. Na kata ka daw ngi ya pyrshah jur ya kane ka jingpynlong ya kane public hearing hangne bad ya ka elaka jong Nongkhlieh, ngi na kata ka daw ngi ya wan hangne. Mynta kam pat don ya kata. Tang i da ki ya treh ban ya kren ngin sa ya peit pat de. Hapdeng jong i ar elaka ngin ya kren chwa.